Cia, Jack. Ayo, terus. Cia. Cia, Jack. Iya, boleh, boleh. Stop, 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 stop. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu. Rahayu. Ah, musti ja bilang samua lantaran itu mempererat torang pe, apa dang, kerukunan antar umat beragama. Betul sekali. Iyo, betul, betul, betul. Dorang bilang di Sulawesi Utara itu terkenal sekali depe toleransi. Toleransi. Ha. Itu makanya to dorang kase nama dang torang samua basudara. Torang samua basudara. Torang samua ciptaan Tuhan. Bagaimana? Iya. Kong kabar bagaimana hari ini? Kabar ada sehat-sehat. Karena sama dengan Alia. Ada baik-baik, kang. Sama deng apa, dan sama deng cuaca. Ah, sama deng cuaca. Oke, ta kira sama deng tanggal. Tanggal, tanggal, so hari apa ini kate lo? Eh, iyo kote, hari terakhir, kang. Hari Salasa. Iyo. Tanggal 30 September 2025. 30 September. Oh, dodo, mantap. Dorang bilang, so ini na tu dorang bilang tanggal terakhir di bulan September. Yes, betul. Besok so mo memasuki bulan Oktober. Ah, itu dia. Bulan baru dorang ja bilang. Besok notif so mo babunyi samua. Iya. Ting tong. Paling peitua atau meitua bilang, "Lia ke sana, ada orang sto da babel." Dia bilang, "Ternyata kote nyanda. Tagi koperasi." Semoga jo katu samua ada bae-bae. Ada sehat-sehat, kang. Sehat-sehat. Apa kabar samua? Yo. Yang ada babadengar radio, radio kacili maupun radio basar. Iyo. Yang ada babadengar di rumah. Di oto, di HP. HP. Lantaran so kemajuan sekarang, dong bilang, HP saja dong bilang so boleh mo dengar akang. Apa dang? Mo di huk mana ngana mo badengar boleh, yang penting ada data. Iya. Dong bilang radio ko itu mempermudah torang pe informasi. Betul, apalagi kan RRI sekarang so kurang ada di ujung jare. Ujung jare. Heeh. Samua RRI ngoni boleh dengar. Iya. Satu suara berjuta telinga. Ah, itu. Itu, no? RRI itu rumah rakyat. Rumah rakyat Indonesia. Betul sekali. Jadi yang ada babadengar di oto-oto, kang, di perjalanan. Iya, hati-hati di jalan. Iyo. Semoga cepat, boleh sampai di tempat tujuan. Sampai dengan selamat. Dengan selamat. Biasanya kan kalau pagi-pagi begini, apa, kalau terjebak macet, macet. Nah, badengar pa torang. Jam-jam begini memang jam-jam macet ini, lo. Depe, memang depe jam. Bagaimana ngana tadi dari Tadi SMA 2 sadiki macet. Sadiki. Iyo. Oh, iya. SMP berapa itu tu di situ? Ada SMP le, kok SMA 7. Oh, SMA 7. Iyo, mar SMA 2, SMA 7, oh, iyo, iyo. Iyo, to? Iyo. Mar kwa di situ kwa tadengar, apa, bukan tadengar, kita pe perjalanan hari-hari le kwa situ, to. Oh, ngana jalan lewat situ le, iyo. Ya antar pa kacili dah. Iya, iya, iya. Biar ada beking tu jalang, jalang itu kan dong da beking depe jalang to, depe got. Heeh, dorang kata da, gua bilang tu dari tu hari dong da potong tu pohong, dong belum angka-angka depe batang. Iyo, bagaimana? Jadi kacili tu jalang, no. Dong masih da tunggu otos to mo angka. Iyo, atau da mo tunggu kering ko, atau da mo tunggu orang mahardjadi, orang kawin. Biasa kan kalau orang harjadi, beking ke sana kayu api. Iyo. Iyo. Mar, bagaimana ya? Mungkin karena kurang air atau bagaimana? Aduh, kalau mo lewat di situ kasiang sekarang ya, khususnya untuk roda dua, motor, lebe bagus ngoni pake masker. Aduh, kasiang. Kalau panas-panas kong dia baangin, waduh. Kong jangan capat-capat, lantaran licing, ngana rem kage, itu dia. Tapalisi. Licing. Betul. Tu kita dapa inga ngana bilang jangan capat-capat, licing. Iya, apa lo? Aduh, untung bae Tuhan masih sayang. Kiapa dang? Kita masih da dudu di sini karena kemurahan Tuhan. Ah, amin. Kalamaring ka kalamaring dulu. Pas kita pe pulang dari kantor dang. Iya, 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 dari sini dang. Ah, ini juga mo kase inga. Iyo. Mo kase inga for anak-anak muda sekarang kasiang. Palang-palang. Jang ngoni ja dusu tu bayang motor. So itu le. Ngoni sama deng nyanda, sama deng nyanda apa, nyanda ada guna ngoni mo tau bayang mo dusu. Apalagi kalau so oras-oras sekolah, keluar sekolah atau baru mo maso sekolah, ada dong pe makang puji. Betul. Pulo. Mo kase apa tu, apa motor ja babunyi-bunyi dang. Brom, dong bilang. Padahal polisi kurang dalam, mar lengkali ko tu lia anggota jo tu nya pake bagitu. Itu le kang. Itu le mar kita herang. Polisi laeng ada mo tertibkan pa orang laeng, mar polisi laeng tu lia, ih, pe lia ke sana anggota. Ah, itu lagi kang. Padahal sama torang anggota, kita anggota masyarakat, sama-sama samua kwa. Nih, kong bagini. Jadi pas kita pe pulang to, pas di bawah situ dang. Prampatan. Pas kita pe kaluar dari lorong, kita to baku iko deng tu oto dang, satu di muka. Kong ada motor satu le pa kita di sei, baku iko sama. Taplang dang torang tiga deng tu oto itu. Kage ko memang ada lia ko cewek tu babawa oto, kong ngana iko-iko dari belakang. Tau jo ko lengkali. Memang kita da senter-senter dari belakang. Sapa so ini pe palang skali? Biasa bagitu lo. Biasa kalau palang memang parampuang. Parampuang ba, cewek kebanyakan. Iyo. Iyo to. Mar rupanya katu, serta so di tengah perjalanan. Iya, iya, iya. Ada tabrenti tu oto. Oh. Oh, rupanya macet. Oh, macet. Ada dang yang mo lewat. Aduh, sementara tong da bawa, nya cuma sepersekian detik tu. Iyo, dia lewat. Sementara ada batunggu antri dang, mo supaya tu jalang lancar. Jalang ulang. Kita baru da lia di kaca spion bagini. Oh, bagitu dang. Iya, iya. Laju skali. Kita pe abis lia di kaca spion bagini, kita pe tahaga bagini, cang, sudah. Tu kon motor satu kasiang dia so bage. Aduh, pe bahaya. Aduh, tus talempar. Aduh, so itu, no? Tus nae le alo pe taji. Aduh, kasiang. Ini yang ada batabrak anak-anak. Aduh, mo bilang bagaimana? Nyanda pake helm. Aduh, bagimana, eh? Kong ta bilang, "Aduh, kasiang, Dek, makanya palang-palang kwa, Dek." Mungkin karena so deng tako, so deng totokore, so nya tabicara kasiang tu anak. So itu, no. Itu, no. Akhirnya dorang bilang tu, penyesalan di belakang, bukan di muka. Nah, itu dia. Kalau penyesalan di muka itu pendaftaran. Pendaftaran. Itu, no. Makanya katu ini dia, no, mo se inga. Apalagi kalau pagi-pagi bagini, orang pe sibuk-sibuk. Jam-jam bagini, jam-jam macet. Baku dusu dong di jalang ini, to. So, itu torang selalu ingatkan. Iyo, to. Ini kan demi kebaikan torang samua. Torang samua. Selalu musti kase tau. Iyo. Bukan cuma anak-anak, bukan cuma remaja. Iyo, betul. Deng orang-orang tua lo, kadang-kadang bagitu. Apa dang? Mo capat atau apa? Apalagi lantaran mo capat-capat, jangankan nyanda mo capat. Iya. Sedangkan cuma bajalang palang-palang, ta ja lia memang banya. Aduh, kasiang. Tu nya ja pake helm. No apa dang? Toh, motor nya ada depe DB. Depe plat nomor so nya ada. Aduh, kasiang, eh. So taciri, mar, ya. Sapa jo katu tu mo bilang, selalu torang Jawa bilang, mar, nyanda ada tindakan apa-apa dapa lia. Itu le, kang. Padahal kalau mo pikir, lo tu so banya pengeluhan dari masyarakat soal papancuri, nyanda pake plat nomor. Ah, iyo to, itu no. Papancuri di rumah, papancuri di warung, papancuri di mana le, macam-macam. Betul, betul, betul. Pake kendaraan, mar, dorang bilang biasa kan, "Oh, DB berapa dia?" Orang ko di kampung biasa kurang, "DB berapa? Lia ke sana depe DB." Padahal plat nomor, depe plat nomor. Jadi itu katu no, torang nyanda abis-abis, tetap mo kase inga dang. Kase inga. Toh? Karena ini yang torang temui dalam sehari-hari. Torang pe kehidupan hari-hari. Iyo. Eh, mar belum tatrus torang da. Betul. Sapa? Torang mo menyapa. So tabacirita le. Iyo. Tau jo ko, kalau so baku dapa bagini, kong so ta angka suara, solmisasi dong bilang, suara A, suara B, suara C. Yang ada bawa dengar katu pa torang, kang. Iyo, yang di pasar lo, di terminal-terminal, di SPBU, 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 di kantor-kantor, kantor, di bandara, di kampus-kampus, kampus-kampus, sekolah-sekolah, kantin-kantin. Di mana le? Selamat pagi samua. Di pante-pante, toh? Di kobong, kobong pece, kobong kering. Di kapal-kapal, di bandara yang sementara mo batunggu pesawat mo berangkat, atau ada mo batunggu apa, keluarga mo turung. Iyo to? Selamat pagi samua. Selamat pagi samua. Deng torang mo menyapa katu dari tingkat yang teratas. Oh iyo, torang pe pemerintah yang ada di pusat. Dorang ja badengar tu. Iyo, nyanda menutup kemungkinan dorang dengar. Iyo sto? Pastilah. Ada juga torang pe Bapak Presiden deng Wakil Presiden. Betul, torang pe pembantu-pembantu presiden, anggota, sekretaris negara. Sekretaris negara, seknek, ya, pokoknya samua ada. Samua. Torang pe, apa kote, menteri-menteri Kabinet Merah Putih. Merah Putih, anggota-anggota dewan. Anggota dewan, DPR, MPR, DPD, to, RI. Sapa tau dorang tadengar kamari pa torang dua, dong bilang, "Ah, ini kwa, iyo to, masukan-masukan." Biar dang nya mo dapa cumu satu-satu dong pe nama. Iyo, no? Aduh, dua pe kong sadiki jo ratusan dorang lo. Itu le. Yang penting dorang pe kebijakan katu bisa membantu torang masyarakat. Betul. Iya to? Baru torang pe kepala-kepala kantor, katu kepala petinggi-petinggi negara dang, pejabat-pejabat negara. Baru torang turung ka Ka torang pe daerah. Daerah. Torang pe pimpinan daerah, gubernur, wakil gubernur, pembantu-pembantu gubernur, kapala-kapala dinas. Samua SKPD terkait. SKPD terkait. Selamat pagi. Torang pe wali kota, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, torang pe camat, lurah, maweteng. Lurah maweteng, kang. Lurah turung ka bawa, ada depe kapala jaga, Ah, kapala jaga. Ketling, ketling. Betul. Kalau di Manado kok ketling. Kalau di kampung-kampung masih ada tu kuntua. Kuntua, no, kuntua, kang. Pangge, iyo. Kalau di kampung, kalau kuntua deng lurah kok beda. Kalau lurah itu dipilih oleh pemerintah. Kalau kuntua dipilih oleh masyarakat. Betul. Bagitu sto. Pokoknya samua dang, toh. Yang ada babadengar pagi ini. Guru-guru, dosen-dosen, dokter, nurse, pokoknya samua. Anak-anak. Jangan terlalu panjang le. Betul. Jangan lupa torang pe lansia. Oma, opa. Oh, iyo. Om-om, tanta-tanta, badengar kasiang. Dek ade-ade, da badengar samua. Sambil minum kopi, paling ada ta ojo-ojo dorang ini. Iyo, TNI deng Polri. TNI Polri, anggota Pol PP le katu, kang, dorang ja badengar. Di warung-warung, di toko-toko mungkin so buka sto, kang, ada ini, kang. Betul. Pagi-pagi le untuk lewat kemari so banya, so mulai. Baputar. Ah, betul, betul. Samua pokoknya. Memang untuk lewat turung kamari, aduh. Memang katu, kalau mau lewat di pom-pom bensin, masih banyak tu. Masih ada dang? Masih banyak lo. Aduh, kasiang. Tahu dorang batunggu apa sto situ. Mungkin dorang pe oto talalu boros. So royal itu, no? Sto kage, kang. Beda, kang, dorang antrian. Kalau pesawat terbang, nyanda pernah dorang baantri, dorang mo tunggu deng dorang. Mar kalau di jalang, Iyo, kang. Bagaimana jo, kang? Kalau pesawat batunggu antrean SPBU bagitu, kang. Iyo. Aduh, kena lia jo. Mo taprop bagaimana le itu? Mar ya so bagitu katu, kang. Iyo. Torang ini na tu kemajuan-kemajuan. Tu hari juga untuk lia-lia dorang juga ada apa, ada babatanya kemarin pa pemerintah, bagaimana kiapa sampe dang ini, boleh ini mo solar ini boleh panjang. Mar ya, mudah-mudahan juga tu so dapa solusi. Itu no. Jalan kaluar. Itu le. Deng tadi bawa cerita soal transportasi to. Iya, iya. Ini kita dengar-dengar kata ada mo beking rute baru. Iyo, kata ta dengar-dengar, kang. Bukan main ini kok. Rute baru. Sama dia so pe banya do ni rute ini. Itu le. Tu hari le tu. Mo ka mana le komang ini? So itu no. Ada rute baru yang di mana le ini lo? Ini ta dengar-dengar mo ka Guangzhou, ka Cina. Heeh. Ini so mo buka dekat-dekat ini tu mulai. So itu. Ini apa, tanggal 3 Oktober. Oktober, dorang so mo buka dang. So mo mulai kata. Ka Guangzhou. Di mana le itu lo tu? Itu. Pokoknya di Cina. Oh, di Cina. Oh, dia pe rute berarti langsung mo langsung sto kang Manado, Cina. Manado, Cina. Begitu juga sebaliknya. Cina Manado. Memang katu kalau mo pikir dang, ini rute penerbangan baru kan. Ini rute kan, torang samua harapkan ini dapat juga memperluas konektivitas, Betul. Serta mendukung torang pe pariwisata. Nah, itu yang depe tujuan katu, supaya boleh mo tingkatkan itu torang pe kunjungan wisatawan. Iyo, baik itu wisatawan domestik maupun wisatawan luar negeri. Apalagi kan kalau bacarita pariwisata, aduh, Sulawesi Utara nyanda kalah deng tu laeng tu. Itu le. Aduh, toh? Mar torang juga musti ja lia lo. Iyo to, ini katu untuk pe pribadi pe, musti ja lia. Pe apa dang, apa itu, pe tanggapan. Tanggapan. Torang musti lia juga. Dia pe penumpang ini banyak atau nyanda? Ah, iyo. Betul, betul, betul. Jangan torang cuma asal-asal jo beking, oh, mo suka kok kita mo beking rute de Manado Guangzhou. Iyo to, oh, kita mo suka beking Manado Langoan. Iyo to, sama deng tu baru-baru ini lo. Iyo to, tu da beking sana bulan Juli. Tanggal 7 Utu nyanda salah itu tanggal 7 lantaran Utu kwa ada pas ada pi bandara. Antar provinsi sto, kang. Provinsi, Manado Toraja. Penerbangan lokal. Oh, iya, Toraja. Manado Toraja. Oh, iyo. So nyanda ada sekarang. Oh, so nyanda. So itu no Utu jaba ini. Atau cuma uji coba sto. Tau le, yang pasti katu itu Utu juga pernah batanya pa dorang di bandara sana, dong bilang, "Aduh, ini lantaran so," Utu bilang, "Kong tu apa, penerbangan baru itu dang, tu rute baru itu kong bagimana?" Dorang bilang, "Itu lantaran ya merugi," kata. Merugi. Merugi tu dorang pe apa? Kurang peminat. Ah, mungkin kok sama deng tu hari tu, sama deng Manado apa itu, Sitaro. Sitaro kan so ada bandara. Iyo. Deng Manado apa? Miangas. Ah, betul. Makanya kan timbul pertanyaan, ini rute baru penerbangan so butul-butul jo? So butul-butul jo. Iyo tu, jang cuma torang biking asal-asal biking, kong cuma tabiar trek depe bandara. Kita dengar ada tiga tahap. Oh. Ini tanggal 3 Oktober, baru November le sto, baru Februari 2026. Oh, bagitu dang. Sama katu deng torang lia tu, tu hari pi Miangas. Utu da pigi Miangas. Musti tunggu no. Bagaimana? Kosong skali. Musti tunggu full dulu. Tu hari. Sama deng bis dang. Ngana kira ini Manado Tomohon. Bus antar kota. Bukang ini, jadi musti kalau ngana so beli tiket, jadi dorang batunggu sadiki. Jadi tu hari torang dari Miangas mo ka Manado tu. Jadi itu Batunggu apa le? Batunggu umpamanya masih ada satu orang, ada satu orang tu ada terlalu. Tu batunggu 5 menit bagitu. Nah, baru katu dia naik kamari. Lantaran depe rute juga nyanda tiap hari. Nya tiap hari dang. Satu minggu satu kali lo, depe penerbangan. Jadi, kalau dia pigi, itu ko pulang no tu pesawat itu. Oh, pigi ko pulang. Punya lala jo dia itu, So itu. So itu no. Nah, ini biking-biking rute. Ini rute baru, so butul-butul sekarang. Ah, iyo, tu itu ada. Itu makanya jadi pertanyaan. Ini rute baru so butul-butul nda, eh? Iyo. Bukan So mo selamanya bagitu atau bagimana? Iyo, torang juga masyarakat kadang-kadang jadi bingung. Ah, itu le, kang. Boleh ko umpamanya, ada juga tu hari Manado Gorontalo. Iyo, mar itu Manado Gorontalo itu lantaran ini dorang ja bilang kata untuk bisnis-bisnis. Oh, bisnis-bisnis. Iyo, kalau rupa ngana lo jadi pebisnis, pengusaha. Iyo tu, ngana kan mau suka capat. Oh, iyo. Iyo. Berarti kalau mau ada rute baru, kan biasanya harus musti ka sini dulu, ka sini dulu, baru sampe. Ah, itu no. Berarti ini kalau so mo langsung ini, berapa jo depe tiket? So itu. Toh? Tiket lebe mahal. Iyo, jadi umpamanya to Manado Guangzhou, Cina. Iyo, to umpamanya ada penerbangan Guangzhou Manado langsung. Dorang bilang, "Lebe ada tu lebe tiket," kata, ka luar negeri dulu baru ka dalam negeri. Ah, betul, betul. Iyo, sama deng tu hari, tu tiket pe mahal skali lo. Ada tu Utu pe tamang satu mo pulang di Medan. Dia bilang, "Aduh, lebe bagus kita ke Singapura dulu baru ke Medan. Lebe murah," kata lo. Dia, apa kata dia, transit dulu dang, kang? Transit dulu. Oh. Nintau tu betul lantaran Utu le belum pernah pigi Singapura, mar sapa tau katu ada tu pendengar mo pangge ke sana Utu. Oh, iyo. Makanya katu no, ini torang pe topik to, ini Baober, ini rute baru so butul-butul jo. Iyo. To, rute penerbangan. Penerbangan. Sapa tau ngoni ada pengalaman atau ada ide, masukan. Ide masukan. To, mumpung belum buka, nanti tanggal 3 Oktober. Mar depe perdana. Mar kalau tu memang katu ada juga penelitian bahwa memang itu banyak penumpang atau memang itu mungkin bisa dong mo lia dulu sto, kang. Iyo. Bagimana, kang? Depe perdana bagimana? Perkembangan. Deng katu, ini kalau bicara penerbangan, berarti so mo bacarita turis. Turis, wisatawan. Wisatawan, nah, pariwisata. Bagimana torang mo jadi tuan rumah yang bae? Ah, betul. Ah, toh? Jangan le kembali, pariwisata, umpamanya dinas pariwisata, kurang mo apa? Cuma babadiang. Musti torang perkenalkan. Ah, iyo itu toh, dia. Promosi dorang ja bilang. Iyo toh. Karena torang pe daerah ini berarti so mo terangkat. Iyo, so mo ada banyak, lebe banyak depe perekonomian so mo lebe lancar. Ah, banyak kunjungan-kunjungan wisatawan dari luar negeri. Itu yang diharapkan dari ini rute ini. Makanya kita ada mo coba. Sapa tau baku dapa deng Jackie Chan, baku dapa deng Ling Ling. Aduh, memang. Dengan sapa le kote tu apa? Tu, Jet Li. Sapa tau baku dapa deng dorang di kapal. Itu le, di pesawat katu. Di pesawat. Torang kan bilang kapal kan dari dulu, kang. Kage le kong dong bilang, "Oh, you Alo, iya." Mar katu sapa tahu, kang. Jadi, cuma torang juga sebagai masyarakat banya batanya. Iya, lantaran ini semua ada, so talalu banya ini rute. Iyo, jangan sampe mubasir. Jadi itu torang, ini rute baru, so babutul jo. Nah, iyo tuh. Itu dia. Jangan sampe torang cuma asal-asal kase kaluar rute, jangan kase kaluar rute ini kok sapa sebenarnya? So itu no, makanya sabantar nanti mo bacarita lagi ini topik ini. Iyo, kang. Dia dari sto Kementerian Perhubungan sto, kang. Paling perhubungan atau apalah begitu toh. Yang terkait dengan itu. Mo bilang le kong salah bilang. Salah bilang le dong bilang, "Nintau kok pura-pura tau." Mar kata torang ini yang bicara memang untuk dialog sadiki-sadiki tau. Iyo, kalau kita memang banya nintau. Apalagi soal pesawat. Iyo, nya pernah kita naik pesawat. Untuk lengkali banya tau lantaran banya babaca. Oh. Iyo, tuh kalau torang kok banya babaca, banyak mendengar, so itu banyak baca yang radio, khususnya di RRI. Banyak sekali informasi-informasi menarik. Informasi-informasi update ada di situ semua. So itu, no? Politik, olahraga, ekonomi, dan sebagainya ada di situ, toh? Nih, bawa cerita pesawat. Kita memang nya pernah ja naik pesawat. Mar kalo ja bawa-bawa pesawat, oh, hari-hari. Hari-hari ja bawa pesawat. Untuk koang beruntung. Lantaran dulu kan waktu belum pensiun di RRI. Odo, banyak sekali keluar-keluar daerah. Oh, kong? Iyo, ja naik pesawat. Naik pesawat tuh, ka Bandung, ka Medan, ka apa, ka Surabaya, ka Makassar. Bukang, lengkali kan ja badiklat bagitu. Oh, sekolah luar. Tampa-tampa sekolah. Iyo, iyo, pendidikan dah. Pendidikan. So itu kan tuh ya beruntung no torang ja. Kong depe, kalau mo bandingkan sekarang bagaimana jo depe pelayanan, kang? Pelayanan, masih kalau ngana bicara pelayanan di pesawat, kalau ada tuh pesawat. Apa te ada depe petugas-petugas apa tuh, binaraga ke apa? Bukan, masa binaraga itu olahraga. Apa itu, apa dong bilang, pramugari. Oh, pramugari, betul. Pramugara, pramugari. Kalau pramugari itu perempuan. Oh, pramugara itu laki-laki. Oh, jadi, bagitu dang. Ada tuh pesawat, dorang semua balewat ke sana, ada dorang semua tawarkan makanan atau minuman. Oh, mar ada juga tuh pesawat. Ja dapa dang? Ada yang ja dapa. Oh, bagitu. Dapa minuman, minuman ringan, ada dapa roti. Yang pasti katu dong pe pelayanan bagus dang. Bagus. Ada yang pelayanan bagitu, ada katu nyanda. Oh, ada juga tuh. Tergantung dang. Tergantung pesawat apa. Oh, iyo, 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 iyo. Betul, betul. Iya, jadi apalagi torang pe rute baru ini, ini bukang di dalam negeri. Mo kaluar negeri ini. Iyo, betul. Toh? Berarti tu pelayanan so musti lebe ditingkatkan. So itu, no. Kalau torang mo lihat, toh, ini rute baru ini, toh, ini akan menghubungkan dua negara. Ah, betul. Dua daerah, Sulawesi Utara dengan Guangzhou, khususnya di daerah, di negara Cina. Pokoknya daerah Cina sana. Sapa tahu berikut-berikut bukan cuma ke Cina, toh? Boleh ke negara lain. So itu, torang juga kan di situ bisa apa, dorang memperkenalkan bagaimana torang pe kekayaan budaya. Oh, kalau bilang kekayaan, kekayaan di daerah banyak sekali. Iyo, ada daya tarik, daya tarik atau wisatawan yang khas. Iyo, toh? Iyo, betul, betul, betul. Deng katu banyak tu, umpamanya, walaupun ini banyak rute-rute. Rute umpamanya keluar negara, keluar negeri, atau ke dalam negeri. Kadang-kadang kok di bandara sana untuk bilang, depe musti tonjolkan depe kebudayaan. Maksudnya kiapa di, umpamanya di bandara sekarang? Kedatangan luar negeri, itu kan ada domestik dengan luar negeri itu. Iyo, iyo. Kalau ngana pi bandara dang bagitu, ya, untuk le, semua ke, untuk dorang pikir, untuk ngana kurang rupa kepala bandara. Ya, artinya dang kan torang kase masukan. Masukan, betul, ngana. Betul. Apalagi ini kan akan mo buka rute penerbangan yang ke luar negeri. Bagaimana kalau dorang turun kamari, torang kase tunjung khas budaya Sulawesi Utara. Ah, betul. Iya, toh? Rupa tarian-tarian atau apa, atau setidaknya yang ringan-ringan jo. Lagu daerah. Ah, kolintang bagitu, musik kolintang, bambu. Atau sanger punya, atau bolmong punya, toh? Iya, supaya kase banya deng lagu-lagu daerah. Supaya dang katu ketika ada tamu dari luar, dong pe sa, "Udoh, ini dang tu Sulawesi Utara. Ini tu Minahasa dang." Dorang pasti mo tanya. Mar di situ dorang paling penasaran, "Ih, apa depe arti ini? Di mana ini?" Itu baru mo bilang pa ngana lo. Itu so musti ada tu, dorang bilang ada penerjemah. Penerjemah. Oh, Mrs. and me, apa depe bahasa Inggris itu? Aduh. Sudah jo. Mo talipa ta pe lidah, kalo ta mo cumu, mo tagulung kita. Umpamanya itu so musti ada yang mo bilang, "Oh, ini adalah kebudayaan dari Sulawesi Utara." Nah, iyo to. Jangan nyanda ada yang ja bilang pe turung kamari. Itu le. Was wis us wis wos. Iyo to. Samua bingung deng kerja masing-masing. Ah, betul, betul. Betul juga ngana bilang tu, to. So musti, ketika di bandara, so musti ada tu hal-hal yang berbau budaya. Betul. Supaya torang juga saling, umpamanya dia pulang ke sana, umpamanya ini turis mancanegara pulang ke sana, dia boleh bawa bilang, "Eh, kalau ngoni mo ada libur, mar jo torang mo pi Manado." Nah, betul. Iyo to. Ngoni mo dengar tu lagu-lagu dari bambu? Aduh, ada di sana. Lagu-lagu dari bambu, musik itu. Musik bambu dang maksudnya. Musti kan tu. Iyo. Mar kalo di bandara-bandara kira-kira ada jo depe kuliner-kuliner di seputaran bandara sebelum dong kaluar dang? Ah, ada juga di sana. Ada sto kang. Depe kuliner-kuliner. Supaya katu kan ada tu pe sampe dari pesawat pe turung, Iya, pe turung. Kan langsung lapar ada tu. Ada tu bagitu, no. Mar depe harga, harga bandara juga, no. Ah, itu le. Harga udara le, kan? Iyo, harga udara le. Memang katu beda, no. Mar depe pajak sto. Oh, iyo, depe pajak. Mar setidaknya dang, kalau bacerita makanan juga sekarang, to. Iya. Oke dang, ngoni mo kase harga tinggi-tinggi. Mar depe rasa dang kwa kase sesuai do, eh. To? Jang kombali, so harga pe tinggi, sedang garang nyanda dapa rasa bagarang. So pe mahal, depe harga nyanda sesuai, kong cuma sadiki, cuma oki. So, itu to. Itu juga bisa sesuaikan. Itu kuliner itu lo bisa mendatangkan torang dong bilang apa, turis. Baik mantan mancanegara maupun torang pe wisata deng dalam negeri. Ah, iyo, jadi ketika dorang pulang ke luar negeri, pa dong pe tampa, dong, "Eh, di sana, Sulawesi Utara, kebudayaan mantap. Ada depe sayur campur-campur deng bubur. Depe kuliner gagah. Depe ikang bakar. No, ada depe ikang bakar bala-bala. Sadap tu bagitu to. So musti kata. So itu torang juga sebagai, torang ini sebagai anggota masyarakat, boleh to kase masukan pa pemerintah. Dalam hal ini, yang kase-kase kaluar ini rute-rute. Iya to, rute-rute rute ke luar negeri atau dalam negeri. Kadang-kadang juga akhirnya torang ini rute baru, so torang semua batanya, ini rute baru, so babutul jo. Nah, iya to. Itu no. Jangan cuma ja dong bilang, "Oh, mujur komang ini." Masyarakat, napa kata dorang ada kase bilang kamari, so mo ada rute baru. Berarti torang so mo lebe banya torang pe turis datang kamari. Betul. Iyo, mar babutul jo atau nyanda? Jangan cuma dorang bilang surga telinga. Surga telinga. Iya. Berarti torang kurang mo tunggu tanggal main. To? Yang torang juga sebagai masyarakat, kalau boleh torang topang. Dukung depe apa tu. Haruslah dukung. Musti dukung. Kase tunjung bahwa torang itu tuan rumah yang baik. Tuan rumah yang baik. Iyo to. Nah, dengar-dengar le semua ada dorang bilang pasar bebas atau apa. Oh, iyo, iyo. Memang so dari lama itu tadengar-dengar tu pasar bebas itu to. Itu so musti lebih tingkatkan torang pe dalam daerah ini to. Jangan sampe justru torang yang jadi, apa kote, tamu di torang pe rumah sandiri. So itu, untuk pikir-pikir, untuk ja batanya tu lain kali. Eh, kalau pasar bebas bagimana? Di Pasar 45 sana, bule-bule so mo bajual. So mo taganti dang torang-torang orang Manado. Iyo to. Kage so bule-bule yang bajual ikang garang, ikang roa. Lantaran dia so di pasar bebas, dong bilang nyanda juga. Itu kalau mungkin pasar bebas itu ya luas, luas sekali depe. Pokoknya begitu dang. Apalagi sekarang kan so banyak tu UMKM, UMKM to. Waduh, ngana mo cari apa sekarang? Biar da di tampa tidor ngana mo cari, dong langsung bawa sampe dalam rumah lagi. Iyo, lantaran kan so persaingan lebih ketat. To? Jadi memang itu betul juga. Memang ke torang pe topik hari ini tentang ini rute baru so babutul-butul jo. Nah, itu. Iyo to, jadi pertanyaan buat torang. Iyo to, lantaran dengar-dengar bulan dapan so ada rute tatamba lei rute. Ya, rute baru. Betul. Walaupun tu rute laeng so dengan secepat kilat so nyanda ada, mar so ada lei rute baru. Ini dorang mo coba di luar negeri. Iyo, deng ini Kalau bilang rute ka Cina kan, iya, Tulalu le pernah to dengar. Tulalu le pernah. Pernah to? So ada lo. Mar ini dorang mo coba ulang. Mo coba ulang. Iya, so do buka ulang. Ah, berarti dengan adanya rute baru, iya, ini jadi kesempatan juga masyarakat mo apa? Mo buka UMKM. Ah, betul. Toh? Betul. Jadi dorang pe apa ya, boleh mo berkreasi. Berkreasi. Toh? Jadi bajual, bajual UMKM bajual kan, apa, bajual apa, umpamanya cendramata. Cendrama, kerajinan tangan. Kerajinan tangan. Ngana mo beking umpamanya dari bia, dari tampurung untuk lia, aduh, gaga-gaga lo. Iyo, gaga, memang so talalu kreatif. Iya, kayak musik itu kreatif orang-orang. Betul. Jadi orang bilang ada inovasi. Iyo tuh. Apa, inovasi, kang. Inovasi. Oh, iyo. Aduh. Iyo, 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 betul. Jadi itu neh, iya, torang pe topik ini hari ini pagi. Ini rute baru, ini kita tambah jo kwa. Iya. Ini rute baru penerbangan so butul-butul jo. Ah, betul. Ini rute baru penerbangan so butul-butul. Kalau ada ide, masukan atau apa, berbagi deng torang. Iya, silakan ngoni. Di SMS. Boleh SMS di WA di 0821 9583 5080. Atau di Atau ada juga live streaming. Di rri.co.id. Iya. Deng di RRI Digital. Digital. Ah. Ada YouTube RRI Manado, deng Facebook, kang. Facebook juga, silakan. Iyo. Banyak. Lantaran RRI, apa, ngoni boleh dengar di mana-mana. Betul sekali. Kase kamari tanggapan, kase kamari masukan, atau ada solusi, Informasi lain juga boleh. Informasi-informasi lain. Yang penting jang tanya jodoh pa torang. Jang tanya. Jang tanya yang lain-lain. Iyo toh. Iyo. Ini torang pe topik. So, ini rute baru penerbangan. So butul-butul jo. Butul jo. Iya toh. Nanti tong bale ulang. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Oh, Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tengah. Masuk. Luar biasa selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Tapi, Devi, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi. Iyo. Om Alo deng Om Utu. Jadi, torang pe topik ini pagi, iya, ini rute baru penerbangan so butul-butul jo. So babutul. So babetul. Iya. Babetul kwa. Babe kwa. Babe. Nanti, asal be, dorang asal be. Nanti jam 9 juga akan torang mo bahas topik yang sama. Di Sulut Bicara. Mar sadiki laeng depe. Mar mirip. Iya, sama depe tujuannya sama. Prospek rute baru penerbangan di Sulawesi Utara. Ah, depe prospek bagimana? Prospeknya bagimana? Ah, so itu torang tanya. So butul-butul. Iya to. Jangan ngoni cuma ada kase-kase rute kong nyanda babutul. Ah, bagimana ngoni pe tanggapan? Ini ada pa Utu pe YouTube dulu. Ada dari Markus. Oh, Markus. Iya, selamat pagi Om Alo deng Om Utu. Pagi juga. Kita Om Markus, kebetulan kita kerja di bandara. Kita mo bilang kok bahwa memang kesiapan-kesiapan samua sudah. Apalagi ini rute baru Manado Guangzhou ke negara Cina. Kesiapan teknis untuk penerbangan so rampung samua. Oh. Tinggal mo tunggu depe tanggal main. Asik. Oke. Boleh no, mantap. Om Utu deng Om Alo kalau mo suka pigi, mar lia dari jauh. Om Markus bilang. Om Markus, terima kasih Om Markus. Yo, Om Markus. Om Markus dari bandara kata. Oke, mantap Om Markus. Ini dari WA nih. Iya. Dari BA. Selamat pagi, Baober. Pagi. Aprilia Kombos. Turis mancanegara yang paling banyak datang ke Sulut dari negara mana? Yo. Itu dia batanya no, kang. Oh, dia batanya. Nanti tanya sabantar. Negara itu yang torang buka depe rute penerbangan. Betul. Iyo to? Ya, betul itu. Rupa tu lalu sebelum Covid kata banyak turis Cina ka Sulut. Semoga katu pariwisata Sulut lebih bergairah lagi. Ya. Bagitu jo ne. Oh, bagitu jo. Terima kasih, betul sekali dia katu dia bilang. Jadi kalau banyak katu, banyak apa dia pe penumpang dari negara mana, itu tu bikin rute. Itu depe maksud ini pertanyaan ini, kang. Maksud dari Aprilia, Ibu Aprilia. Ini dari Sonya. Selamat pagi. Selamat pagi, Sonya. Iya, Om Ober deng Om Ober. Rute ini kalau mo pikir memang katu dulu so ada. Tapi juga rute ini akan menghubungkan dua negara dengan kekayaan budaya dan daya tarik Minahasa yang khas. Oh. Terima kasih dari Tanta Onya. Tanta Onya, terima kasih Tanta Onya. Ini, aduh, panjang jo, eh. Iya, apa kata dia bilang? Selamat pagi, rakyat-rakyat Baober. Yo. Ush. Mo usul lebe bagus, buka itu jalur Manado Bangkok. Iya. Supaya itu pebisnis-pebisnis lokal Manado boleh mo langsung cus ka sana. Deng kase buka peluang itu turis-turis mo batampias. Iya. Ah, iyo. Deng le kasiang Oh iya, jadi bagitu jo, kita nya bisa kase terus nih, mohon maaf. Oh, jadi lebe bagus buka yang lebe banyak tu ke Bangkok dang. Betul. Iya. Oke. Iya, selamat kali dari Lona. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Rute, pembukaan rute ini juga menjadi jawaban tentang harapan torang masyarakat yang ada di Sulawesi Utara yang menambahkan ini, yang selalu menambahkan bahwa ada akses transportasi yang lebih mudah dan langsung. Terima kasih nih. Oke. Oke. Terima kasih. Yo. Ah, ini. Ini masukan ini. Nah, apa itu? Coba ngana baca. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu deng Om Alo. Aduh, so kala Persis le kwa ini no. Memang so musti pake acak atam ini. Sebelum bicara topik, kita mohon kwa kurangi itu balota supaya semua komentar dapat dibaca. Contoh, dapat dibaca. Contoh kita kata tiga kali berturut-turut kita pe komentar ndak dibaca. Oh. Dan bicara topik, sebagai warga Sulut bangga dong dengan dibuka beberapa rute baru. Asalkan secara terus-menerus, jang cuma pencitraan karena gubernur baru dari Pak Sagai di Kota Bitung. Oh, Pak Sagai. Oh, Pak Sagai pe komentar ada yang nyanda pernah, apa? Ada yang Ada yang nya sempat baca kata tu lalu. Oke, mohon maaf lantaran mungkin ada waktu. Kadang-kadang kwa torang pe, ya namanya katu cuma handphone atau apa. Kadang-kadang lalot. Kadang-kadang kwa semua habis jam baru takaluar. Baru masuk tu WA. WA pe banyak sekali. Betul. Ini ada di YouTube RRI dari Kristo. Oh, pagi, Kristo. Pagi Om Utu, pagi juga. Om Alo, pagi samua. Intinya, kalau mau buka rute baru, musti analisa deng musti evaluasi bae-bae supaya ndak mubasir. Nah. Rupa di Manado kita usul, bagusnya ada rute pusat kota 45 GPI. Oh. Karena banyak depe peminat. Iyo to? Oh iyo, dia pe usul ini di darat. Transportasi darat. Darat. Ah, betul, betul. Jadi so musti, iyo, apalagi tu GPI itu kan perumahan yang besar. Jadi musti ada Iyo, katu, so betul, masukan ini. Terima kasih, Kristo. Makasih. Ini kan masukan dari warga to, ndak apa-apa. Selamat pagi, Ibu Heni Malalayang. Manado so bagus. So banya tampa nongkrong deng tampa wisata. Tapi coba perhatikan akang tu ruko-ruko di kawasan 45, Calaca, Kampung Cina, Kampung Arab, deng laeng-laeng. So dapa lia kotor. Coba kwa tu ruko-ruko suru cet akang supaya dapa lia bersih. Kase maju pariwisata, tapi kote le musti bersih. Betul, harus itu. Depe kebersihan musti diutamakan loh. Iyo. Apalagi kalau so mo buka rute baru bagini, kong katu banyak turis-turis, kong torang pe daerah kotor, bagimana le? Sama jo deng torang batamu misalnya pa orang. Iya, iya. Kong tu torang da batamu akang dong pe rumah kan kasiang kotor atau bagimana. Ih, biar bagimana kan torang, ih, bagimana, eh? Nyanda batahang. Ah, nyanda batahang. Kurang suka-suka mo badiri. Iyo. Kong mo kaluar. Iyo to, mar coba kalau bersih. Aduh, nyaman. Betul. No. Ini dari Om Sony. Selamat pagi, Ba Ober, Om Alo deng Om Utu. Iya, kalau mo bicara tentang rute baru, kasiang iyo to, torang juga mo lebe suka, mar butul juga. Jadi pertanyaan, so babutul jo ini apa? Jangan salalu cuma mo buka rute-rute baru, akhirnya cuma berapa hari so tutu ulang. Terima kasih ne dari Om Sony. Iyo. Oke, makasih Om Sony. Ini dari Om No di Puskopat Paniki. Yo. Selamat pagi Om-om Ba Ober, Yu. Utu dan Alo. Rute penerbangan, mengenai penerbangan ada turis mancanegara yang datang ke Indonesia. Ada investasi, perdagangan, pariwisata yang lancar. Indonesia akan lebih maju di segala bidang. Banyak objek wisata akan dikunjungi, memberi nilai tambah bagi suatu daerah. Tunjukkan kekayaan daerah masing-masing. Terima kasih. Terima kasih. Sehat selalu. Oke, makasih Om No. Dari Hendra. Oke, Hendra. Hendra Asa. Oh. Pagi. Pagi juga. Itu rute baru, itu ka Korea. Kalu bilang deng depe butul, kita so wawancara itu pa Angkasa Pura baru-baru ini. Oh, bagitu dang. Oh, pa depe humas dang, humas Bandara Samrat. Bagitu no Om Utu deng Alo. Oh, depe baru ka Korea. Ka Korea. Ah, kira ada ka apa, ka Cina. Mar, tadi kita sempat ada baca ada mo ka Cina. Oh, ada juga dang. Berarti ada beberapa ruang. Iyo, jadi ngoni dua ini rupa basinggung rute baru, kang. Iyo, rupa dapa lia ngoni mo berangkat no. Jang lupa kwa pangge-pangge pa kita ne. Sudah, nanti tong pangge. Pangge jo. Kalau orang pangge, nanti torang pangge le. Nanti torang baku-baku pangge. Dari Hendra kata, Hendra Asa. Oke. Selamat pagi, Baober. Shalom. Pagi. Bagus sekali kalau ada rute baru penerbangan. Supaya banya turis mo datang rasa kita pe kuliner, ikang gete-gete, mo pepes atau bakar. Sadap skali kwa itu. Maaf baku sedu, Om Burs Malalayang. Ya, oke. Terima kasih, Om Burs. Iyo, memang katu kalau turis-turis datang, ya torang, apa, jadi kesempatan torang sebagai tuan rumah kase tunjung torang pe wisata kuliner, Betul. Masakan kuliner toh. Ini dari Alvin. Ya, selamat pagi, Alvin. Pagi, Baober. Bicara tentang rute baru, memang ini kalau mau pikir harus lebih perbanyak. Kalau kita pe masukan, perbanyak itu rute-rute yang ke luar negeri. Oh, iya. Supaya ke torang pe daerah banyak juga kunjungan wisatawan. Supaya torang pe daerah akan lebih maju perekonomian, baik itu torang masyarakat kecil pe perekonomian juga akan lebih maju. Terima kasih dari Alvin. Oke. Terima kasih. Dari Jakarta, Ibu Aurina. Yo. Selamat pagi, Om Utu. Selamat pagi, Om Alo. Selamat pagi semua. Hei. Soal penerbangan, Sulut memang banyak kemajuan dari dulu. Apalagi sekarang nanti menjadi penerbangan internasional. Kalau se-ASEAN, penerbangan langsung Sulut, so adakah? Kita tahu Jakarta Singapura, Jakarta Malaysia, Jakarta Brunei. Soalnya so pernah kita penerbangan antar Indonesia, apalagi dang. Bagitu jo ne, makasih. Oke, makasih. Terima kasih Ibu Aurina. Jadi memang betul juga gitu. Dari Rima. Oh, pagi. Selamat pagi, Om Alo deng Om Utu. Yo. Bicara tentang penerbangan, kang. Jadi memang penerbangan katu itu diutamakan torang pe, apa ini dia bilang? Apa itu? Ja singkat. Pe kemajuan, sto, kemajuan, Oh, kemajuan. Kemajuan di daerah, supaya torang pe kemajuan bisa torang pertontonkan kepada negara lain. Oh, iya. Terima kasih dari Rima. Makasih, Rima. Yo. Ini selamat pagi, Baober, Om Utu, Om Alo, salam sehat. Kita ada dengar anak sekolah bawa motor, kita langsung tekankan. Sebagian besar anak sekolah SMA ja bawa motor nda pake helm, nda pake kaca spion, pake knalpot brong, ja bonceng tiga, kong stel bajingan di jalang, deng sto blum ada SIM. Kita mo tanya, di mana peran orang tua, peran kepala sekolah, guru, dan paling penting peran dari tindakan pihak kepolisian untuk mengatasi masalah ini. Terima kasih, Baober, jaya selalu di udara. Terima kasih juga. Itu. Memang lengkap dong, nya ja pake semua. Betul. Bukan cuma bonceng tiga, ada yang ampa. Ini memang itu peran-peran orang tua juga itu diperlukan sekali loh. Betul. Co, ngana baca terus dulu. Ah, lanjut. Ini dari Langoan. Ya. Ibu Grace. Selamat pagi, narasumber. Yuk. Oh, pagi. Di bawah sekali, tunggu. Oh. Waduh, so tatinggal jauh. Oh, iyo, iyo. Ini. Selamat pagi, Om Utu, Om Alo. Langoan menyapa, cuaca cerah, rute paling bagus kwa Manado Japang. Supaya ndak perlu transit ke Jakarta, karena banyak masyarakat yang berangkat ke Japang untuk bekerja. Dan cuma mo bilang, pa anggota dewan yang ada di Langoan, usul akang dang di pemerintah kabupaten, lia akang tu jalan maso Pasar Baru. So lobang-lobang basar, so banya masyarakat dan anak-anak sekolah yang jatung di situ. Yo. Karena itu juga jalan menuju ke sekolah SMA Negeri 1 Langoan dan SMA Yadika. Apalagi pas ujan tergenang air, ndak dapa lia tu lobang. Mohon sampaikan aspirasi masyarakat ke Bupati Minahasa, ke provinsi. Makasih, God bless you, Ibu Grace Langoan. Terima kasih, Ibu Grace. Musti kase inga katu ini. Bahaya itu kalau so ada yang jadi korban, toh. Betul. Ini ada dari Meici. Selamat pagi. Yo. Om Alo, Om Utu, salam sehat ne. Pagi juga. Semoga semua ada bae-bae adanya. Amin. Dan selalu diberkati untuk menjadi berkat buat torang samua, kang. Iya, betul. Iya, terima kasih. Salam sehat ne dari Salam kompak, Meici. Ci. Oke. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng apa ni? Alo. Tamang Alo. Dari Kembes deng Om Pala Ciu Yan Waro. Ciu Yan Waro. Bagus no kalau ada rute baru supaya akses turis mo ka Manado lebe banya. Iya. Cuma usul untuk Pak Gubernur, beking akang tu jalan penghubung dari Desa Kembes ka Desa Kumelembuai. Selain akses jalan alternatif Manado Tomohon, di antara Desa Kembes Kumelembuai juga banya tampa wisata. Yo. Salah satunya air terjun Saluhesem yang tingginya 120 meter ada di Desa Kembes. Air terjun Salu Hesem ini pernah diliput juga oleh TV media asing Jerman. Baober, terima kasih. Terima kasih. Oh, mantap, ya, mantap. Ini ada dari Jen Lee. Oh, pagi. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu deng Om Alo. Memang katu kalau bicara tentang penerbangan, itu kan penerbangan antar negara. Jadi kalau memang tu lalu-lalu pernah so ada itu antar negara dengan Cina. Sekarang kata deng Korea. Oh. Mar kase masukan buat torang samua, apalagi yang mo bawa-bawa itu turis-turis mancanegara, jang kase lewat di Minahasa Utara. Apalagi di Jalan Soekarno. Barusak skali. Kurang beking malo. Nintau tempo apa kata pemerintah mo beking. Jang, belum taturus pa dorang pe tampa, dong so minta pulang. Lantaran dong pe kapala so tatoki, lantaran lubang, tamaso akang lubang kata tu oto. Dari Jen Lee. Makasih, Jen Lee. Memang so musti baku kase inga, kang. Ini fasilitas jalan ini penting skali, toh. Ini, aduh, Tomohon menyapa. Iya. Tabea Baober, Alo deng Ola pe paitua. Iya. Alias Om Utu, Tomohon cerah. Jokowi, kalau rute Manado Makau ada, soalnya nyaku hobi kata. Nah, tasi nyak mo se trus, eh, Jokowi. Ada dari Freddy. Selamat pagi, Om Alo, Om Utu. Maaf ne, di luar topik. Oh. Cuma mo bilang kok, torang di kampus. Ja ada babadengar. Selalu babadengar ini Baober. Yo. Orang-orang anak-anak kampus kasiang. Ada babilang, Unsrat Manado baru saja mengukuhkan delapan profesor. Ini orang-orang pande yang ada di Sulawesi Utara. Maju terus Sulawesi Utara di mata dunia. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih ne, so kase informasi dari Freddy. Selamat pagi, Freddy. Selamat pagi, Om Alo deng Om Utu. Cuaca cerah, kiniar Tondano sangat cerah. Ya. Semoga jo pembukaan rute penerbangan ini terlaksana dengan baik, karena rute penerbangan ini bukan hanya menguntungkan maskapai, tapi juga berikan manfaat maksimal bagi kita semua sebagai masyarakat Sulut. Begitu jo ne, terima kasih, Baober, jaya terus. Iya, terima kasih, Yulita. Treasure. Oh, Treasure. Selamat pagi, Baober. Pagi, Om Utu deng Om Alo. Betul sekali. Yo. Baik, ada juga ini rute-rute akhirnya so kase samua rute, rute akhirnya mubasir. Memang merugikan ini para, apa, perusahaan penerbangan. Bagaimana jo kang kalau ada rute-rute seperti rute ke Sitaro? Sadiki skali orang, sama deng Om Alo deng Om Utu bilang, ada ke rute ke Miangas. Akhirnya ditutup. Rute juga yang baru. Cuma berapa hari sto so tutup ulang. Lantaran ini perusahaan penerbangan mengalami kebangkrutan atau kerugian. Kerugian. Terima kasih dari Trace. Makasih, Trace. Musti lia-lia katu kase. Betul. Kalau rute baru, so musti lia. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Om Alo. Soal rute, salam for Kadis Perhubungan Manado. Bolehkah buka akang trayek Pal 2 Kima Atas Mapanget, karena di situ ada kantor pengadilan terpadu deng Perum GPI Tamara, Bumi Wusa Baru. Salam sehat dari Maxi Taas. Oke. Oke. Yo. Ya, masukan, makasih. Masukan. Iyo, betul katu. Iyo, lanjut. Lanjut. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Om Alo, salam sehat selalu. Tuhan memberkati bersama keluarga. Amin. Amin. Mengenai rute baru, berarti negara kita, negara Indonesia dan Sulawesi Utara ada kemajuan dalam membangun. Dari Keke Wondal, Tataran 1 Tondano. Makasih. Terima kasih. Baober, God bless you. Baca terus kok ada loh. Lantaran untuk pe apa yang baputar. Oh. Iyo. Selamat pagi. Minta tolong pemerintah perbaiki akang kwa tu trotoar dari pertigaan Sea sampe Rumah Saki Kando. Su rusak berat. Sedangkan di situ macet, mo bajalang di trotoar tapi lubang-lubang. Kage maso dalam got ini. Ibu Heni Malalayang. Makasih. Oke. Oke. Terima kasih, Ibu Heni. Oke, iya. Selamat pagi. Pagi. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Dari Jamal. Oh. Bicara tentang rute baru, memang pemerintah juga harus memperhatikan bagaimana kalau dilakukan kata apa dulu, riset. Dan juga harus ada torang pe penelitian. Apakah ini rute baru mendatangkan devisa buat torang pe negara, teristimewa torang pe daerah? Oh. Terima kasih, ne. Oke, makasih. Dari Jamal. Yang pasti katu kalau dia lancar, tetap mendatangkan devisa. Iya. Mungkin bagini, sto. Ini kita pe pemikiran, eh. Itu rute-rute baru sto tu lalu-lalu yang ja bukanya lama ke Gisutu tu. Iya. Mungkin kase jangan dulu langsung depe harga tiket jangan dulu kok langsung mahal-mahal sto kang. Itu no, Toh? Musti yang ada. Standar-standar jo dulu. Iya. Murah-murah. Kalau so lancar baru. Cuma komang kwa kalau mau apa dia pe ini kan bukan dia pe BBM pake avtur to kalau pesawat lo. Mahal kata dorang ja bilang itu. Itu le kang, bagaimana, itu le, eh? Dorang ja lia isi itu sto. Selamat pagi. Pagi juga. Om Utu deng Om Alo, bagimana kang? Mo bilang so ada rute baru. Sapa sto yang ja kase keluar rute? Oh. Ini tre banyak tre kalau penerbangan gampang sekali keluar rute. Mar kalau di angkutan darat, pe stenga mati ya. Justru banyak ada rute-rute dorang so nyanda beking ulang. Terima kasih. Oke, terima kasih. Dari Hani. Oke. Kalau masih ada? Iya, iya, silakan. Lanjut. Selamat pagi, Yo, Om Alo deng Om Utu. Bicara tentang rute baru yang akan, kalau mo lia, kalau ada kedekatan sto. Nah? Jadi kalau ada Maksud? Kalau ada orang yang batinggal di sana, kalau banyak orang Korea di sini, dorang biking rute baru Korea. Oh. Kalau banyak orang Mongol, dorang biking rute baru ke Mongol. Mungkin itu sto kang. Bagitu, eh. Supaya ketu ada depe apa dong bilang, kecepatan. Kecepatan. Jadi sabantar juga ini narasumber mau bahas topik soal apa? Prospek rute baru penerbangan. Iya. Ini rencananya ini ada dari apa ini? Ketua Harian Asita Sulut, kemudian ada dari staf khusus gubernur, deng rencananya juga ini dari bagian imigrasi. Oh, ada imigrasi. Imigrasi kan so dorang le to. So dorang paling itu to, penting. Penting. Itu bagaimana? Bawa periksa kan. Iyo, jadi samua ketu dorang nyanda apa, samua tetap penumpang nae, penumpang turun, dorang harus musti periksa samua. Ah, betul. Supaya tidak dorang bilang tidak, kalau siapa tahu ada tuh yang membawa barang-barang yang tidak diinginkan, bisa langsung terdeteksi. Deteksi. Bulan Mei lalu masyarakat yang bergotong royong tutu kata tu lobang. Kong di mana ini peran anggota dewan deng orang Languandang? Iya. Deng pemerintah kabupaten. Oh, Reen. Oh, itu depe apa? Selamat pagi dari Jackson. Oh, selamat pagi, Jackson. Pagi, Om Utu, deng Om Alo. Bicara tentang perjalanan, Perjalanan ini. Alias rute, rute, apalagi ini so mo ke luar negeri. Torang juga ketu musti ada persiapan-persiapan di daerah. Iyo. Jangan so buka kong, so buka rute baru, kong torang pe daerah ini tidak ada persiapan apa-apa. Persiapannya seperti torang kebersihan, kebersihan lingkungan, apa, kebersihan torang pe daerah. Lebe bagus ada babada sadiki. Kase pupur, ada se bacet no tu apa tu depe pagar-pagar, supaya kalau dorang turung dong pe turis, dorang bilang, "Aduh, betapa indahnya Sulawesi Utara." Terima kasih dari Jackson. Terima kasih, Jackson. Oke, ya. Dan tampaknya ini torang so musti berpisah to, kang. Mar yang pasti katu kalau memang ada rute baru, torang juga banyak sekali ini. Torang dukung sebagai, torang musti dukung. Apa kote, tuan rumah. Masyarakat yang baik. Iya tuh, lantaran ini kan mendatangkan torang sama dengan supaya torang pe perekonomian di daerah boleh lebih putar lebih lancar. Deng sekalian boleh tambah torang pe ekonomi. Yang penting ngoni rajin mencari no, rajin bajual, perkenalkan itu hasil-hasil kuliner ataupun hasil-hasil apa yang ada di Sulawesi Utara. Tidak menutup kemungkinan kalau dorang datang kemari, mungkin dorang langsung singgah pa torang pe UMKM atau apa. Iya tuh. Itu dia. Itu daya tarik. Dia jadilah torang kurang mo tunggu. Apakah memang ini rute ini mendatangkan keuntungan bagi masyarakat atau bagaimana? Torang tunggu depe perkembangan. Iya. Jam 9 nanti sabantar bagabung no nanti, kang. Mo batanya lebe jelas nanti sabantar jam 9. Ini mo bahas soal prospek rute baru penerbangan di Sulut, ne? Iya. Sabantar jam 9 di Sulut Bicara. Mar ta sebelum torang pigi, torang mo minta maaf kalau ada kata-kata yang kurang berkenan. Betul. Iya toh, torang cuma sebagai manusia. Kalau ada salah-salah ucapan, minta maaf, ne? Minta maaf. Lantaran itu nyanda sengaja. Kadang-kadang torang cuma baku sedu, iyo toh. Mar so dorang bilang, orang sana bilang keceplos. Taceplos. Nah, rupa torang tadi amper toh kita mo Bae le cepat langsung terdeteksi. Kadang-kadang juga orang ja batulis, nah, torang ja keceplos. Iyo, makanya jadi torang minta maaf. Berikut-berikut itu ja ba WA yang sopan-sopan. Sopan-sopan. Iyo. Toh? Oke. Torang so mo pigi lo. Iyo dang nih. Jadi nanti baku dapa ulang. Kita mo pigi, cuma mo pigi bandara. Mo pi bacek dang ini. Mo pi bacek. Oh, iya. Oke, dang. Kita so mo pigi. Iyo, selamat pagi dang nih. Terima kasih. Dadah.